MS Karbi Coalition ahin pen don pharo isi sosiara taphan ake joy pen longthu keron pon. Lakhain ko raisi Borjan constituency ke parlo hadabasti khatkhati Karbi Anglong MS Karbi Coalition lapen 3D Coalition supervisor manafte rang ari dengpen longthua so lapen akithe edon pen hini anparta don pharo isi sosiara taphan panong se ake joy pen keron pon. Sonsi alangli longka cherabdun hadabasti gaung bura ejenavi kepo anparta Ari sanghwa tumpen cherap cheto si don pharo isi so se kiduk det arata phana ke joy pen long thu ron pon. Adun thu ke ongdung arata tumpen ake joy pen long thu ke ron aputhak jasemet choro pajir. Lapen bangso long thu ke ron pon along political pen thangnat ka cherap dun ave pusi supervisor manafte rang ahin klardak pen nang pachini dun. Pini la nalitum choka ke ron pon ke ake joy tong ke ron pon gloma matangka ene Lalu ni tumla MS Karbi Coalition hin bela bang so long thu keron pon tuma kejoy si ron pon tangka sekai si da pinang nipin lo lagi tuma kejoy si ron pon. Nalitum kopi song mande kopi aterang pendong la so siding pon ini di. Ni tu la bang so long thu Karbi long kain keron pon ke keceng si ni tum head office bang ke tum Sequest Capital pusin tum main in pon lo. Lalu tame noi tum Karbi long lo bang ke MS Karbi Coalition la pen 3D Coalition la tum chingrum pesi Karbi long kang la bang so long thu ron pon bom lo. Lasi itu MS Karbi Coalition akin akimang dala hello de Karbi long angkang long kidu kela arab doan fans tame la busana war sai akit joy pen ki pipon labi fans tum chisik chedang pon bom lo la pen tame non tu ron pon bom lo bon se tame isi bangga kisuman arab tum kasini ne mate kachini dam de mate kafere dolang mate mu poisa pinang kok na bu kachini dam de dokok lasi pini pen nili MS Karbi Coalition supervisor hin pen pangdak pon lo jani tu labang so organization hin pen labang so long tukiron ke sekai sita itu rat pen la pen pida pinang ne la pen hala isi jainonga hi la pen ita kaselam along tukiron along sitame hal bang so along thu menge dina bon thu bol bang so dina bon thu along tukiron sitame misri ta nilu tum senang toji nale tum sekai sida pinang ni rara tumge la si rat phane pachini lalo tangka sekai sida pinang ne la pen isi alam mangi lalo la bang so along tukiron ke political party pen thangka chera pawe lagi tum ise company la pen isi NGO hisap pen situm ron pon bom lo Ang tela so long thu ki pelong nunji phan ke nalitum along ko solon na humri pola ke Lalu labang so long thu ke long pon je phan ke ahomosti tin a constituency tin sampe nil tum MS Karbi Coalition agent tum dolo labang so agent tum phana tum contact nang po la pen contact date pen kisuman arong atum ke nili talong sima bona kar ju tum ta do bon sampe nil tum make ma make edon don ni vet ke piune nil tum ki pi mange rong CNG rong CN lab nang ji la pen pida pi lab ji Keceng isi bang awareness program meeting nili tum hanang hang nang po nili tum wangji lawang da pi nini thom ma hop irui ni pe lote to harmu nang pale ikiji Ang tela so ka apply don ji phan pe ne document na hang son do ma labang so ka apply ta nang ne ajat ta nang ne document sa itu ajat document sa nang pinang ne tangka sekai isi nang ne lo document ta nang ne just awareness program nil tum hanang phano la anda cho Pho Angdeng District Press Club of Karbi Anglong DPCKA amahang ke thek arni ke talon lapen first T10 Inter Press Club Tournament angdung kiti ke pathupon. Pini thang ni final cap thelangar ni Sai Sport Complex 5 miles dipu along Pho Angdeng District Press Club of Karbi Anglong DPCKA amahang ke thek arni ke talon pon. Lapen DPCKA pen chepatir pipon si kedam thang ni phai trok arni pen pangcheng pon si pini thang ner cap arni first Angdeng T10 Inter Press Club Tournament angdung kiti ke pathuse tame padopon. Lason si first Angdeng T10 Inter Press Club Tournament angdung kiti ka pathupon hini aterang lake District Press Club of Karbi Anglong DPCKA lapen Phuluni Press Club PPC angbong pensi pathupon lo. Bangso angdung kiti ke pathupon along Phuluni Press Club atum ke thek muchar ajok Phuluni Press Club atum wicket ner ke pen chepahai pondet lo. Lapen labangso first Angdeng Inter Press Club Tournament along man of the match lake Jackson Crow PPCC chepalong ponlo. Lapen man of the tournament lake Waisong Terang DPCKA pensi chepalong ponlo. Lapen labangso first Angdeng Inter Press Club Tournament angdung kiti along alohi aman pen kache tongdun lake Longsing Teron lapen ke theki dingatum sitami chetongdun pen Pho Angdeng DPCKA amahang ke thek ketalon lapen First Angdeng Inter Press Club Tournament angdung kiti ke pathu pachun ponlo. Hamren Forest Division Protection Ranger Sikari ing hipen rong chejengalong thengpi kang huver achomang atuma phan keneplong. West Karbi Anglong District Amreng Constituency Jirikindeng PS pen
7 kilometer bakka hilo rong chejeng along Hamren Forest Division Protection Ranger Sikari inghipen kaike joparni thengpi kang huber achomanga tumaphan rong chejeng along kenepon long. Hamren Forest Division Protection Ranger Sikari inghilapen ari asang hua tumpen kenepon long abang phu bada lamare West Jantia Hill District pusi pangthekpon. Lapen kadu kave bangke thombak dosita banghini atumke kajui pusi Protection Ranger Sikari inghipen pachinipon. Kenepon car thangchong 4-wheel truck ML0A1411 pusi chinidam. Dim penok la pen kumata tum si kang hulo. Mane atumi la jiringendeng pen kilometer thoksi bag dui la rong chejeng po dim long. Asam nitum la khobor long lo je thengpi chomang atum nakpen thengpi mane load bomb hojat pusi arjulong. Amar dak bhame hamren ben bar lo na. Ampare thik 8:30 malom tu andak le dam lo ajo. 8:30 malom le dam lo ampare gari hum do theklong mane dam bom load gari thengpi do ko gari long. Amasi itu signal hoi pilo mane pasang se mane chupa joi phan ke kar log lo hai ame da fit pe arphung dun lo afit la shortcut tower pen hat pon lachi tower ma hat pe lo hai gari dhwa apare khang chek lo la gari long pen la asami nut neblong lo ben a jirbo bahini ne kon do la tum bang kajui ama thengpi do ge gari long afit chek lo em sal do market government value 30-40,000 doi lapen la hai mal ke pon ke sasniang Meghalaya Jantia Hills long sasniang po dim do sasniang long si pon lapen la man ke ne ba munit bangke lage bada lamare po sabra men ke ar suchiang aromen ke mukajau POPS reliang lage West Jantia Hills Gari amali ke bang men pulo. gari amalik abang ke sajan dikhar po lage ahem ke museum la West Karbi long la jirgineng PS under sido Sinon itu latum hana case non register po register den man pare as per kiba teng ben non judicial court long produce po la pen jail hajud long send po la Gari number le. Hamren APDCL along office cum field assistant Hundor Singh Teron bike kachingkoi pen apran kedam. West Karbi Anglong District Socheng constituency ke parlo ward number 4 Men Singh Teron Amekar Hundor Singh Teron Hamren APDCL along office cum field assistant OCFA Klembang Phu Hempen office kache damahut Hamren branch secretariat asai hem athengnu adu ke kegalong amithan kebek a bike lapen espresso car pen kache tongpen pusi chinidam. Tong sekot pen Hamren Civil Hospital along nangpalilu la Sophie Guwahati Medical College along an refer kache ponvoyahut Hundor Singh Teron arta plike brahini asangtet judi koklo. Achor Renu Senarpi pentame Sorkar aphan mesen akerap kelong ji aphan chuningri padu. Anpart ame Hamren Civil Hospital along Dr. Kedokawe ajok Hundor Singh Teron adon arap atum ning kang samse chepaklang pon. Lapen Hamren APDCL along Sub-Divisional Engineer Dhin Rong Pitame Department pen kerap kelong ponjia puthak pachini pon. Accident aputhak lake nili ong pok elo nili pae chikli polo. Accident that boy fit ili tum dag loge hospital chiwan lo isonning oi mimi alam bangke Hamren Civil Hospital pule emergency kisu kelangye phandak doctor inu nang phuphi. Doctor inu nang phuphi ampen hang dam padi krim si doctor nut bahani walo saline pilo dakpen un ilo chiponoi pu Guwahati refer nang pilo hala se refer nang pilong ta ambulance lo doctor inut tanang toy dundi nurse tanang toy dundi hadak saline jut kok saline kasili ko maluma kuma dak hang nang lang nun ba la hello ni ligi puyi bang la si Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom akha hai team Karbi Anglong Dr. Tuliram Rang Sara Kahai Panili Chunir Gang Tungbanke Hamren Civil Hospital Pulutang the dag seat Himuchot Pulo Dag Doctor Bang Kenang so emergency to Akiso Mantuni dag do cockti La so putak bang Nili Bang Chunir Gang Tumaka Karbi Anglong Autonomous Council Kahai Tumpanbang La Dag Hamren Civil Hospital Oman Doctor Bang Kenang so La pen Halakisung Kip Holok Abang Pu Atuma Panbang Hala alang litum staff hoi pentame lapen councilor sor petame sarkar petame alang tumpan labangso akerap bang pivek nangji lapen la so pus tame ahema sor phan tame kepe claim thulong ya phansi nilihin penke chuniri pidun lo
Ingdeng Paroi Sira Krekethom Ru Samson Singh Intia Mahangke Thek Arni Katalon. Pini KSA Bokajan District Committee Maipu Raju Ingleng Chunbang De Soiteron Anparta Ari Sanghua Tumpen Patir Piponsi Ru Samson Singh Intia Phan Melur Kaipon. Bokajan Ru Samson Singh Inti Akumlin Rai Koma Maipu Barim Inti Dun Maipu Horen Inti Chunbang Jitu Pukan Jameson Be Karbi Lamet Amai Bokajan Aro Lakshmi Bepi Lamet Amai Nihang Don Suri Aro Klembang Piatumpen Puthot Patir Piponsi CCI Bokajan AJYCP Asai Hemadung Ru Samson Singh Intia Kumlin Aphan Melur Kaipon. Anparta Hampangalong Non Kitur Mi Oveki Mi Riso E Jangatum Ru Samson Singh Intia Phan Kachiteng Ne Mate Kachini Nia Painang Do Bomason Si Thekpon Lo. Secretary di Soiteron alang ni penil fana pornang pi lapang so pini Samson Ru Samson Singh ti fan pohoi pak pen kartu pohoi fan lapen milur alang fan de ki thorpo ji fan ni fana pornang pi ko choro lo kasi non ni cekon po